Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutul Gentar. Take control. Dumbrang, gambreng aja siang-siang di tempat orang. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf katanya bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya pengucapin abang udah nyerotos aja kayak mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tanda dulu orang Islam. Burung dari di atas papan. Dia nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu makin kencang. Baru ketemu di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Taruh bang, bukain pintu. Enak aja lo kira nih pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cenanda, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk Indomaret kudu permisi. Bang, buat begitu bang. Oh, jadi pakai permisi segala. Pakai permisi bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, Ah. bawa muatan ke Keramat Jati. Betul. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau niat lo baik pasti gue terima. Bang, ini sebenarnya ini rombongan lo mau ngapain ke dalam? Oh, lo tanya, nanya-nanya. Baik, gue jawab. Bang, kalau tahu pohon bidara ada di daerah Cikini. Kalau bukan antaran Indomaret Fresh ada acara, kagak nanti saya sama rombongan datang ke sini. Tuh, jadi lantaran Indomaret Fresh. Indomaret Fresh. Daerah mana? Di daerah mana? Harus Sunter. Daerah Sunter. Kalau salah gua kabarin lu. Oh, jadi lantaran Indomaret Fresh yang ada acara. Iya. Lu datang kemari, tanpa rombongan lu juga di Indomaret bakalan gua buka. Waduh. Lah, balik lo. Ini hari balik entar malam gua balik ke rumah lu masuk. Enak aja kalau Enak mau. aja masuk, masak, masuk, masak, masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Maksudnya? Nih, Pak RPG Pak Gustaf. Udah, sebelum lu pergi persyaratannya. Oh, jadi pakai syarat. Pakai syarat, Bang, paling enak semur tahu dimakan enak rasanya. Nah, kalau boleh tahu apa syarat-syaratnya? Lu jadi pengen tahu yang namanya syarat? Iya, Bang. Pepaya enggak mati ditusuk mau gerobak kalang batu. Kalau emang lu sekarang pengen tahu syarat nih, Bang. Dobrak dulu nih Pak Gustaf punya palang pintu. Waduh. Ya. Ini bakal palang pintu. Tenang. Kasih tahu Bel namanya palang pintu. Mau ngapain lo kemari? Gua pengen masuk. Hah? Mau masuk acara apaan? Acara Indomaret Fresh. Acaranya apaan? Ya ini grand opening, Bang. Lu nggak baca? Ya itu grand opening. Nggak bisa baca lu. Kenapa? Tunjukin. Gua tunjukin. Iya. Tunjukin gua palang Ah, pintu. si Unjuk, gua pengen lihat. Hah? Hah? Bang, jalannya di bulan Indomaret, ya. Bang, nangkep anak pukulan. Ayo. Bang, ayo malu marok arwan di Indomaret kalau gua nggak punya pukulan. Coba gua pengen lihat. Malu gua sama juragan gua liat tuh, udah ganteng. Hah? Musik. Taruh lu. Lu tadi enak lu juragan lu. Ngiri-ngiri masa gua ketapang monyet. Ganti. Lagunya apaan? Sesabian. Sesabian. Iya. Yang gimana? Bener, yang gini. Gitu. Gagu, gagu. Tuh. Awas. Awas sepur. Ah, Awas lo. Cukup. Lama mau sebentar bayarannya sama gocap. Nah. Nah, lu masalah gocap gua lu yang nongol dulu. Apaan tuh? Gua tahu kan gua gerak palsu. Ini kagak laku nih. Ini duit kagak laku kalau lo belajar di pinggiran, tapi kalau di Indomaret laku nih, Bang. Wow, gitu. Lah. Berapa tuh, Bang? Lah iya nih, Bang. Berapa emang lu belanja di Indomaret? Oh, gitu. 75. Hah? Tenang. Lurus bukan sembarang lurus. Ah. Lurus bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bambu punya palang. Coba gua pengen Kasih lihat. tahu. Oh, jadi lu palang dadanya? Iya. Lamparin, ini palang pintu. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Wih, so sombong. Kalau lu mau tahu yang namanya orang, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Wih, so sombong banget. Musik, musik. Oh, musik. Hey, set, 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 set. Hey. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Wah. Mana, Bang? Palang pintu gentar. Oh, molok. Apa, Bang? Gimana? Boleh saya masuk? Ntar dulu, Bel. Jangan rame-rame. Masuk, masuk. Usir. Mana panas kesian. Biarin aja kita siksa. Lu jangan sampai kalah. Hah? Nggak enak. Juragan tenang. Banyak bacot tuh. Kasih gaya masuk. Enak aja masuk-masuk lu. Ada gue, Bang. Gitu. Eh bang, lu asal tahu nih bang. Acara Indomaret adanya di Sunter. Di sapi kali pemancingan. Ah. Eh bang, lu kalau mau jadi karyawan Indomaret jangan keker, jangan kayak orang cacingan. Cocok, cocok lu bilang. Ah? Masalah Indomaret. Iya. Bang, emang benar Indomaret ada yang di Sunter. Iya. Beli pil, bayar di kasir. Oh begitu. Biar kate gue badan gue kayak cacingan, tapi buktinya lu pada kayak pada nasir. Woi. Mana? Kok emang mau nasi Tadi dia lu minta WA sama gue. Oh minta WA dia. Iya. Gua digeli sama lu. Iya. Eh gua lali gua jawab tek tek ayo penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, jalan-jalan ke Sawangan. Iya. Lobang lindung gue pancingin. Bang, kalau punya baca jangan sembarang. Lobang hidung lu gue kecingin. Waduh. Barangan aja lu kalau ngomong. Eh di sini jonggo, di sono gogo, gogo hitam jangan lu matiin. Maksud lu? Lu jago, gua lebih jago mending kita berantem buat ngebuktiin. Lu mau jago? Iya. Kan, lawan, lawan, lawan. Eh kalau nggak lawan nggak ada yang bayar, one. Hah? Lu main suruh orang Ayo. aja. Nah, tambahin amplopnya. Beres. Hei. Ini nggak jaga-jaga sih, itu makan ada. Makanya kalau main lu dia Gor, pelan-pelan gor kan nasi nempel doang. Oh, nempel doang. Kenapa? Eh bang, gua main palap itu dibayar pakai uang apaan? Beneran. Beneran? Ah. Ini taboknya beneran. Jangan ketawa aja lu. Ketawa aja. Kamu Gua digamparin. Gua pelan aja bang. Lah iya. Ah, nih, nih. Aduh, dua kali ya ngomong. Gua bukan apa-apa, Mong. Gua bayar nggak seberapa gila lu. Muka gua pada bonyok. Makanya lu belajar silat Buset. kutu ya. Urusannya bagaimana nih? Lu mana sih, Gor? Buset, lu paham nih leher gua keceklik. Bodoh. Sial lu. Apaan bang? Nah, jadi Hah. Awas. Gua tajam nih, Gor. Kali. Lagi siapa mau juga beneran nggak bayar berapa banyak gua cobek enak aja. Ayo. Matiin gua, matiin. Lama apa? Sombong banget lu. Banyak gayanya. Gor beneran kagak Gor. Bodoh amat lupa lu. Ah, beneran deh. Ya, kenapa ke gua? Minggir. Gua nggak rame-rame nih. Apa? Lu yang balik. Eh, ini hari balik, kita malam gua balik kalau rumah gua masuk. Lu jadi masa tetep Eh, ini lu kenal ini. Ah, gua demen nih. Adi asli tulen anak kota bambu kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya dari anak kosa gua ini tangan gambar baca tuh apa gagu. Waduh, au, udah gue. Eh bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gue jago, mau diketin sampai bakal mati. Ya, ya, ya. Berbetan gua. Alhamdulillah. Wah, syukurillah kalau boleh tambahin lagi lah. Ini dapat 80.000. 80.000. Gue juga mau. Ini dapat 80.000. Tolol dari mana 80.000? 80.000. 20.000. 80. Dari mana 80? Ini berapa? 20. Nih, 20. 40. Ini berapa? 20. 60. Ini berapa? 8.000. Ini 8.000. Iya. 8.000 lah, katanya 80. Bego. Nih tambahin. Nah, oh, nah. Bentar, dikit lagi yang merahan gua tenang aja. Gorila nih. Eh, pasti gua. Lo nih. Aduh, aduh, aduh. Eh, tunggu nih. Tangan gua jelasin. Eh, ini mataku. Ini mataku. Nah, gua lemparin lu. Lu bilang lu enak lu. Lu enak lu mau lu. Mana cing goloknya? Goloknya mana? Aduh, goloknya mana? Lu kan teman. Kagak. Kawan. Kagak. Jangan lu umpetin golok gua. Bukan. Masalahnya golok. Wah, lu dia. Hebat juga cing. Tuh, ngumpul ya, dikit ya. Bener ame lagi. Ajar bang sampai habis. Iya tenang. Goloknya di tangan gua. Aja. Ih. Habis lu. Rombongan lu balik kan. Jangan. Lu ngapa-ngapain sih jangan gendut. Nah, biar gue. Gua belah lu kayak duren lu. Gak apa-apa ya gue adil lu ini. Lu main keluarga gue. Adil lu ini matiin aja gak apa-apa. Lu pengen ngomong apa? Gue tahu lu buat pertandingan lu, gua. Ah, gimana? Apa udah boleh masuk rombongan saya? Soal masuk soal gampang bang. Sebenarnya 20.000. Apaan sih lu duit aja lu. Gue mau nanya sama lu nih. Sebenarnya lu mau rombongan siapa? Beneran yuk, pakai bisa beneran. Sebenarnya lu mau rombongan siapa nih? Makanya lu lihat baik-baik. Iya. Yang Oren-oren begini kayak PPSU. Iya. Iya. Lah gua kata orang PPSU kecamatan lu kemarin. Bukan. Barangan aja Ini lu. Bapak Toyib. Bapak Toyib. Iya. Oh, yang ditunggu-tunggu sama juragan gua. Ngomong kalau lu mau Bapak Toyib kemarin. Ngomong. Bagaimana ngomong baru ngomong gua pikir orang PPSU kecamatan kemarin mau bersih-bersih. Kamu sembarangan. Makanya tanya apa lagi lu? Ah, gimana? Apaan? Boleh saya masuk? Bang, paling enak semur tahu. Ada di mana? Tahu saya. Ya. Kalau lu pada pengen tahu nih, Indomaret Fresh yang bakalan nomor 1. Wah. Emang iya. Kalau begitu kita. Begitu. Gua udah ngap nih. Kan udah masuk. Boleh masuk bang kalau gitu bang. Kita terima dengan senang hati bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.